No hay fii. Neene. Oo ɗoo ko teelaajo. Ii. Ko ñowayɓe conci, ñowayɓe conci ɗin. Haray ko sista Suwadu. Suwadu Kankala ɓe wonɗo Conakry. Kanko ɗon anndi addani on ɗi conci ɗoo ka. Haray non. Marama e. Naɓa ko ɗum ɗoo ɓe duwa kene suddago hannde mi adda e suddaare mon nden nani. O yaari jooni ka saare. Mi soora suddaare nden. Nani? Awa. Fii jaangol ngol. Awa. Koɗe noppi ala. Woy noppi, koɗe noppi mon ɗin iwi? Koɗe noppi ala. E koɗe noppi no kaani ne? O, ɗum. E ala, mi soodu koɗe noppi ɗen. A, mi soodora hannde nani? Notte. Ɗum ɗo koto baylo je, ɗum ɗo koto baylo je. Awa. Jaaraama. Jaaraama dey. Jaaraama nare. Jaaraama misti an. Jaaraama du'a maare. Awa, jaaraama. Ɗum ɗo koto baylo je nani? Maîtresse. Tati. Joyi. Jeego. Jeɗɗi. Ɗaɓɓuɓe mesure. Ko ɓe daranoo. Ɓe waawataa daraade. Neene ɗo waawi daraade. Ah. Ono waawi ka. Ɗum waɗe ɗo. Naɓu ɗum ɗo ka suudu. Ƴoƴitu ɗum a moƴƴa. Maîtresse, an non alaa ko ɓe watto. Ɓe alaa ko ɓe watto, o kisan soɓe, ɓe alaa ko ɓe watto. Mais hetta ɗan combien de jours ɗum ɗo ko léger woni? 5 jours tun. Jooni mi kippay ki sanno ko hewtaay. Ah. Yelon nde wadde ɗa. Awa. Na? Awa. Waala ɗo mane. Yo mi waala ɗo. Mesdames, Messieurs, merci à tout le monde pour la confiance, pour l'attention. Déjà, les travaux ont débuté chez nous, hein, c'est important. Merci pour la confiance. Notre Néné Biro a ses habits, donc on va aller les envoyer chez le tailleur maintenant. Awa, ko minen ɗo moodi an kono yo. Yo mi addan on Hamidou. Addan on yo an. O ko mi addan ɓe Hamidou. Si mi yehi jooni, taxi moto yo ngadda e Hamidou na. Awa. Awa. Ɗon kadi non so ari o tournay danki mon, o suurnay cuddaare mon nden fof. E mo ko sa yiita. Elle n'entend pas beaucoup. Neene yo, ko honɗun woni faale mon? Kañum on ngo? Na kañum on, ko honɗun woni faale mon, ko honɗun woni miijo mon hannde? Ɗum ɗo. Mi heɓi koɗe noppi. On heɓi koɗe noppi? Moƴƴi, moƴƴi. Moƴƴi. So on heɓi mbulle? Haray gasi. Oy, oy. No yaare min na Hamidou. O ñinni o koɗo noppi faala ɗo. E mbulle. Nani? Aw. Kon ɗon tun? Ɗum fof non nena. Fof non. Fof non duwano. Ah, kono wayyo. Maayo on ko ŋatirmi kon. Wallahi. Ko ŋati on kon? Bandijo on ne? Eh, o ɓiɗɗam. Eh? O ɓiɗɗam leggal wongal ɗa. O waɗi min, min rotay Allah ɗaɓaade. Mi tampi, mi muusa, mi goyon, mi ɗum, ɗo yo ɗo ɗum. Haa jooni no muusude on? Ɗo. Après, on va l'envoyer à l'hôpital voir. Inchallah. Nden men naɓay on ka laptaan men ndaara, nani? Merci à tous pour la confiance. Mesdames, Messieurs, prenez bien soin de vous.